Pinila so video long na litumpa na ki wan pila bangke voreng AVARSAI putak sinang wan pik lo non hejong putot DME mate Directorate Medical Education na hin pen kapiklang pon voreng AVARSAI do la so details si pinina litumpa na so video long nang than pachini ponik po kona na pu sa vacancy si kipi pon ma la pen kai planning ji kumantu pen ma kon an si qualification ng ji ma la so details si pinina litumpa na so video long nang than pachini ponik po nalitum la so YouTube channel na anta subscribe ke lang potel la bangke nalitum subscribe ingon la pen videos tami nalitum share ponigon tange non pathek pen DME voreng AVARSAI APUTHAK le lang polona la pen chithan ponona tang denon pathek pen chithan polonang la pen lang polonang DME Assam ahin pen grade 3 la pen grade 4 voreng AVARSAI puthot dak paklang pon tudo DME la bangke Directorate Medical Education ahin pen si paklang pon iglo la so details nenon klardak pen lang polonang la pen chithan polonang kicheng sinal itum dak pusamen thek pon long igji grade 3 la pen grade 4 apus total apus dak kapik lang pon 2047 an apus to la pen organization la bangki DME Assam mate Directorate Medical Education Assam hin pen si paklang pon iglo qualification dak class 8 class 8 pass de choklo la pen la son thak dak application process la bang kenali tum online si apply nang po la pen application fee sikai si tapinang ne dak ka apply ki cheng pon ji la bang ke 29 November 2024 pen la pen last date la bang ke 9 December 2024 si last date lo important dates for DME requirement aputha lang pon nang la sovereign AVARSAI ke damtang hostame pak lang pon ekla 7 February molam se la pen puthot last day hola sut ki pipon 28 February la pen puthot non re-apply apan sila so notice matala so voreng AVARSAI puthot paklang pon thulo re-apply la bangke nili amuda pulo 29 November pen se cheng pon la pen last date la bangke 9 December 2024 si last date lo la pen candidate atum kedam tang hot ka apply dun anna bang fu abang fitum bang non apply dun tu nang nelo dakitok ponta do candidate who previously applied do not need to apply la pen DME Assam Recruitment details palason helo dak name of post la bang kenali tum klar dak pen dak thek pon long igji grade 3 technical la pen non technical la pen grade 4 aparman cp pon lo kadu ka pen dak total post la bang kenali tum thek longi 2047 an aparman do department la bang ke Directorate of Medical Education Assam ahin pen sepak lang pon wiglo government la bang ke gov of Assam lo la pen puthot dak lang pon lo nang grade 3 technical apan kon anmans kp pon nali tum thek longji grade 3 technical upon the 1070 and the thak mon iglo lapen educational qualification and alitum notification alolong lang lote theklong po lapen pay scales terminalitum notification alolong si theklong ikpo puthot the grade 3 apartment do non technical kadu ka pen daga post labangke 320 and the people iglo lapen education qualification lapen salary nalitum kon ansikilong jima labangke nalitum notification details on si thekpon long ikpo lapen nalitum mathana ne laso official notification details tameni linalitum phana piklang pon ikpo lapen putha dak do thulang grade 3 aparman nalitum dak theklong ji dia ekta grade 4 aparman grade 4 labangke number of post kadu ka pen 657 and dak thakpon iklo lapen minimum qualification dak na kenangji class 8 pass tame lapen maximum dak ke each SSLC mate class 12 pass hote choklo lapen pay scale la bangke nalitum 12000 ben chenglok 52000 analitum long pon igji lapen putha dak grand pay dutulang nalitum jong se level la 1 2 dolo 3900 analitum grand pay nalitum phan nang pi pon thupo lapen eligibility criteria aputhak lang damlo polte nalitum dak thek ponongji age limit nalitum langon alang litum dak pen calculation pon po 1st January 2024 pencil la pen minimum age kinangji 18 years la pen maximum kinangji la bangke 40 years an se dak pi pon puthot ma thana ne ex relation of puthak stame dak tok pondo obviously atum 3 years an dak jogdun longji 3 years polte 43 years an lo la pen SC ST atum dak 5 years an kipi pondo 5 years polote alang litum 45 years an da jogdun longpo la pen person with disabilities atum 10 years an pi pondo dak jong si 10 years pulotang ti 50 years bang phu mate abang fitum stame jogdun long igji lapen other criteria la bang kelason lo nationality must be an Indian citizen nangpo lapen employment exchange la bang ke kenang sotlo employment exchange taminali tum la offline pen ka apply mate offline ke andam employment exchange la bang ke accept pon pe la se online ka apply
online employment exchange ke nang zila so online employment exchange jong se avi upload nali tum apply ikon jong se apply dekthi upload nali tum nili ka upload tang do hala so video lang dam ikon lalo upload nali tum chini po je koson si employment exchange nali tum ina apply thekjima ka apply nang zila bang nali tum la sa video description along sta me link long exi hala so link long ber nang po nali tum account salam ba prang nang po account salam that me feed putol nali tum login nang po login that me feed nali tum personal details education detail rapen professional details nali tum fill up nang po putol dak documents upload nang po ke chengsi documents photograph nali tum upload nang ji mate passport size photo upload nang ji lapen max size dak 50 kb nali tum binang po lapen format labang ke jpg lapen jpeg nang ji lapen lason thak signatures tabe nali tum upload nang po max size labang ta 30 kb lo lapen format jpg lapen jpeg nang po lapen puthot nali tum lahai upload thai lapute submit nang po submitted be na fee nali tum employment acknowledgement allo bang nali tum download igdet nang po lapen nali tum na so official article long wala porde nali tum ang ton pendak pen nali tum long ponik po lapen puthot ni lino nali tum official notification labang na piklang ponik po screen alo nali tum thek polong exi dak lahelo official notification mat advertisement alo lo copy pia post sikidoma la so puthak sta nali tum dak pen thek polong ikpol pen qualification ka an ma kenangji la pen pay scale ka an ma la pen grand pay ka an ma la nali tum long pon exi son tha nali tum dak thek polong ikpol number 1 along sta me technician upon sta me dak people eglo technician la pen artist la pen assistants la pen son tha dak basic health inspector la pen blacksmith carpenter cataloger la pen drug room assistants deep x-ray technician la son thak dak do onali tum thek ponlong exi la pen kadu ka pen la dak 61 an dak post bangke dak do lo la vacancies bangke la pen dia ekta post bangke lapen puthot da category wise ke thak pondu category wise nali tum la screen along dak thek pon long exi number 1 along kan ansi ki pipon ma st hills st plans panta dak do iko nali tum dak laboratory technician ong ta dak st hills atumhan 4 anda pipon do son tha taksi aberta nali tum thek long ji staff nurse afan dak 23 an pipon lo lapen son tha staff nurse critical care of stami da 15 an people no la sodium benali tum jogdon chita ning hang no la pen arta la bang kenali tum dak thek pon long exik nili na than pona teng no la pen application fee la bang ke sikai sita pinang ne la pen nali tum jong se kidam tang ho jong se apply dun lo pulte putot non apply dun ne lo jong se apply dun de lang pulte prabjin pen nali tum apply dun ikon dak pena ando la son tha se st hills atuma ponta eli la inglong arat atuma fansta pe pena anda post bang pipono la se prabjin pen nali tum jogdun ikon mate apply dun ikon la pen la so video nali tum kan ma share on share go kar biang long rasta me pela igna la pen pachini igna la pen ka apply je afan pura nali tum dak pen dui www.dme.assam.gov.in la so dim le nali tum homri dam sta me chok igji la so dim ho la pen candidate who had already applied the various grade 3 technical posts with the advertisement na se nalitum apply pe data chog iglo ke dam tang hojong se apply dun pulo tangte se puthot ke apply pre la tum hola sot tong dun thek the tum bang non puthot alang li tum phan ko pai ke melo puthot non ko reply je fansta me dak pen notice pa pipon iglo la pen la so advertisement alo long ke do onason banili nang than pachini pon thek the dat po la sinali tum la so advertisement alo la bang ke WhatsApp group dui ho rasta me nali tum thek pon long ekpo la sepinia video la online ton pon inang do me thak me ka du ka ve karbitis 2.0 YouTube channel long ke langarat to ona fansta me nilhin pen cardom to change